Sa dililing naibe amang lau patarong may mana tuinganan pada dan perstokinani nunga di soppe pinoparna matulupon di son asa takkas ma uju purba takkas uju akola takkas maruma takkasan halak mamora takkas ma wai godang mula-mula amang asa marmula na uli marmula na dinggan. Suruhan nami, Pangiruan nami, amang permusin nami nunga di beko, Pangiruan nami godang mulai-mulai. Baik mamang godang soba, asamar soba hami tua mata raja, suang songoni manang tua mata di beta. Baik mamang na godang sobai. Ate mapar musim kami nung atung takas di oleh ho Pangiruan nami di gondang soba. Ayang mga dia mahami di puguni alaman ni na tuwa namin. Amu boru papudi hamu jo sawi asa mga dia aka tulang mon aka lay mo buti. Asa mga dia ay dak pala do tam mga dia aka ito ka lae. Amang namalo. Nang mga dia tumahami tululiat na tuwa namin adorang soba baru hatami. Mabuat tua ni na tuwa asa tunggabe. Baik ma hobar godang lihat-lihat.
parmusik nami. Akka mang boru. Akka itu akka layak kabere. Molo songonon pabrohatun na tua-tua. Nunga marasara kami tuluhali. Bapak sahaton nami matuhan na boru nami. Ala si saya datot tordohita na sa suhuton. Marisok kami pumusuli akan na pormuna. Pinoparin na pormuna o puliet doli. Nga risobe kami sa luhut na kaito akka bapa. Latung songonipe songon haroro nami na holan na mangod dasodasi bapa nami on. Las maroha muna. Songod dia pe haroro nami di son. Las maroha muna ka bapa ito. Majako kami akka geleng muna sa luhut na. Kabani hatan yak namin. Ada batak no nawardok. Dali handa tului. Soba marhula-hula. Ele marboro manak mardongat dulu. Jadi menang nasungod dia pera tani hula-hula. Kalau na patukaw si bagurini dari tiru hani. Rohan marsobat itu dulu muna. 10 dari untuk nang doho si majujung. Menang nasungod dia penon. Soba nami tuhamu. Ba dohoron nami sunang manari tahamu. Dan sepakai tulis kami tuhamu raja nami. Songon ima jawa suara nami, asaro kami masuk pada kamu. Awang permusik. Ala Ram do petiki sato kinai bolo tungpe songon na mana pano bahula-hula tahita. Jolo tau das ma jawa bapak tau. Ade, do sorata, tapak kebetiki kan? Iro, to maula ade, ngoro sonido. Nung aradi kami di soborun ya kahula-hula nami, baik kamu permusik nami godang na hobar tu si. Alang-alang dairi, alang dairi. Kami.
Kamang Boro, wakalayak ka ito. Nga puas bero hamuna. Nga puas bero hamuna. Akka na marito, ngay sobi kami sa luhuk na. Tung sob ni, pero na, manoba-noba mo, akka hula-hula nami. So, nilok nihatan niya kanito-ito, ero. Nang sudah inapulong ng sosakok baliya. So, dia maaroro nami. Patupaho na kanan so sa dia, nakaraja nami, akka tulang. Akka ito, akka di na martulang, di na mariboto. Da bapa, so, ni maaroro nami, akka geleng muna. Di berek kamudo. Songo dia kageleng muna na ito. Songo ni mata nami, tu par musik nami, baik kamu mah musik di ami. Alang-alang dari mah baik kamu tong.
nami. Di haro nami nakiningan hami paru kaburu muna. Dana terbani tangan nami, ada yang tulis nami. Dan nami tungi ko pino na uy, kada nami natupa opek kay pasangapok kamo kada nami apa dari dikyon. Agiya ma martanyang mahamu tuak karya mangido kada nami, kada hula-hula. Asang giya di pasu-pasu Tuhan. Lam di tabay Tuhan di hami para baru munaon, akabere munaon, akaragam di pasu-pasu na katuan ni mangihut. Asaron nami masuk ilmu tua. Asal didul si palo menna songoban ni liang-liang. Oras mahamu ada dan hula-hula kami na jalo. Tuhi pas na mahami para borokuna na mga liang. Matutu. Rohamu marsobba tuhami hula-hulam. Isubak kamu na dodoho ebeng. Merhitai marohanon nami tuhamu na mauliate gurang totong dohanon nami tu amat kanibata. Di batu hure bata di hamuna. Gabi ni na niula. Sino rin ang pahanan at tong tujulan niya reon. Oras ni Jolma. Di hamuna sa luhut Jupang akan na niluluad di hamu dabot ng akan ni jajalahan pasu-pasuon ni Tuhani. Di sialan na ni pinasahak muna Tuhami sobban ni humuna marhite-hite ringgit si Tio Suara. Asarik kini si Baliam may na tungtakas tinungor siya labo. Oras makamang boro namin lain namin na mga lian. Ipas sami sa luhut na hula-hulam na matyan. Alani akka amang boro akka ito. Denggam majolo baik kamu barisan muna asarohami hula-hulam mana benabi hamu asa tung las rohani badan las nang rohani partademu songoni madoron nami tu hamu nalai nami akai boto nami Mauliate ma razani hula suara pula abuhi madapokani akka parborombo. Alai songono madorami dosi rohani akka parborombo non razanami. Naum sah masa bisebum ni nong ape media baranami. Alama tapakke matiki hula-hula sonima. daung benna mauliate ma Molo masahat pangiluan muna. Jal hamu beju upisuton. Upisuhut. Parjumatogu dua parai popo hasutonan manong itan lidah. Oke. Nah jadi pasahat kamu maju musen namar ngingi. Namar ngingi. Alarang-arang di sono pumusa opuwosor mamat jaloi. Namar ngingi. Hipal deh hipal. Turan na dua kamu mabagyokan opu bosor. Dangi? Opu bosor. Do opu padul sang dulur ngamu aturan no na ala ngarong di son. Homa di homai. Baru muse panapol. Panapol. Calo, panapon. Adong dope hita na tari hita na marhamaranggi, panapol dot suhu nak kini ngai bisi berbagi kan ini noai. Dot halahi par tornouli upes mutiru nang jambar muna inang kiseak dah. Moli totor hosahari totorhon. Ai malili kuat tuan nong. Bai mahasahata du sijitio mabai nalana malili kuat tu. Kawali madong na isang hora ko yun. Hora! Hora! Adong di hutaon. Asaroma hamu akkarong at tubu. Hami nung arade lao manomu haroromuna. Di hamuna adong at tubu nami. Di haroro nami di son. Di gokko dojo muna. Ima di pertua ni damang nang merujung meluon. Udur do kami sude. Dia kadang kidoli. Nang dohot inata soribada. Dinalaho madohoti manang pasakaton. Natonggo rapper kabut giroha kita. Jadi di kasaluhut nai, pumuan ni purba saluhna. Totong do kami nama dokon turut berduka cita. Di hamuna keluarga nami saluhna. Di son di haro namion hahadoli.
mauli pe manang nasungudian no sini jamaon di tangan nami. Adong do punguan ni purba hubay kami. Sungugat ini perbuepir jaka gidoli. Alay dos ni rohaon asong ni jo tapabungu. Jadi hahadoli. Di permoding ni abangon opo Kevin. Obay Kevin doli. Natotong do si sa daulaw kita, si sa daulaw do sa dasatahi. Molo di permoding ni na dua-dua, na alang gorohonon, malujahu na mangulon. Sude rudut si ulaw. Bolo hamatian, sude do na punasay. Natamajo na pardulu do masibudi. Tangadong ala di umur. Sadok ng tinutukan ni Tuhatta de bata ng buhay terjuan ni Zolmay sa guru di Pajon na atong. Di muna sa luhut na piyauparni opo kepidolion. Di pedo nami siya dong atu. Dos niro kado si budo no muna. Dos niro kay mulo dos roha mga rabing-rabing isido dapat pasok-pasok. Las baru liberan, las manang rohan itu di. Maju. Di manang siroh namin auto kamu. Mauli ate. Molo pasu-pasu, si dalu pasu-pasu doh habis kamu nak kerja di hula-hula. Maju tu. Jadi, tinabay sa ate, manabay hatani tulang nami, hula-hula nami di sordohot, amang uda nami, di hamin na marpariban. Jadi di hamuna, tulang nami, lay nami, nang baw nami, nang son pariban nami. Di son, rodo hami. Akka pariban muna, ima, di naung jumulo sa urmatua tulangon, opo kopinon. Paduduhon, nadohot do hami, marhabut ni roha. Jala paduduhon, nasisada si taonot do hita, yakka ulaw na uli dohot na ringgani. So ngapadok ni, opo pisnak kaning, ang hami dang si, pasa sido poda tu hamu. Hamu do mamudai hami. Alay. Perludo sian hami akka borumuna pasahato si pasahato nami. Molo bere kami akka lekku, tarlumobi lekku do akka yang boku, paribakku. Tumbaga tu hamu sudah bere. Jala dibuat kamu ulaun na balgaon, ulaun na ulion, totu adong do na pinasit ni rohamuna, dipudian nyari ni tulangon. Ahamana pinasita muna. Dia kapasu-pasu nang tinalo muna siya debata. Dipudian ni tulangon. Ikol lambat tabbama. Alanisian hami akka ibotom na borum laem do akka paribam mu paribakku. Madok tuhamuna. Madok tuhamdang na mambudai. Adong hata ni debata na madok kon. Diakka na mardami roha do pasahatok ku pasu. Moloti kosto di bagasar rohamuna kalaiku wakay nang bau kaparibagku. Na makiri pa mo di pasu-pasu ni debata di padala ning ulumuna tung di partua nin tulakon. Mardami mahamu. Tabba ni dame muna na sa lilingon. Lam tabay hamu madami di keluarga mo. Sa dapon na pinasita muna di padala na ning ulumuna. Tabba madihamu hajol maun gabi marana marboru sa hatwak ka na marpahopu marni marnono. Dabba masyak ka sepatu paun di tangan, terlumobi ma, bisuk na siya debata, pasahatong ni debata, tuhamuna, doho tuak ka pinopar. Gabi ang gabi. Namalo nami. Isok kami lunga pungu. Namar doa tubu song ni nang doa kapanyaran. Ihu muse. Nang doho boru nami, nang doho bere nami. Atong dilasiro ka nami, dibuga sa managoto, di panak panimatan eriyon. Baik kamu masuk nama lo nami godang mulai-mulai. Mau lihat mak nama lo nami. Nang pesuta bahasa daw godang mulai-mulai daw godang sopa. Tamado, dia akan giduli, do dia akan hahaduli,
dia kana marsoba matutungak idoli tu kakadoli. Atong basah mazo muse godang sobay. Gabi mak, permusik kami. Asa hubatulu kami, mangidogodang nami. Asa buhi, ito singkop, dilalaro ka. Asa mga liat kami, las bersiu ka na non. Di kami akan maranggi. Bay mga godang siu-siu ki, ng godang liat-liati.
si Raja Purba. So ni masih orang nami Tuhan muna asuhutun nami. Adi hahaduli nami oputin adean nasihat jabur. Baik kamu sobat si. Tu hahaduli nami oputin adean nasihat jabur. Sobat. Baik kamu baik kamu tolu. Di boru di bere. Geleng-geleng bak kamu boru di bere. Olan hahaduli ma belga. Oh putin adean, hamu deh macale, orang ro perjabur ibu bereng, ro perjabur, bapak satamu mak, tu itu alek kamu, jabar ni lemon doi, buat kamu majo, deh, oh putin adean kahaduli, erak oh putin adean semua tuan, baik kamu majo panabol, ujung pisau nabudari, ujung pisau. Dus maru hamu macalo. Alaulaunon di opura jai hudan. Pasah tamu majo perjabara tuang gidoli nami opunggul. Opunggul. Las doho ma boru bere do bere. Tulu di bai. Ima manang nai sepe pinoper di opunggul boru pe boru macalo. Boru pe boru macalo. Bana hasa do sitio dioi. Lagi padong kita ora. Marga si galingging. Si bai sabut. Boru di jodo. Boru nami asa tajalo aro di udah sekali. Ya, tu sobuak kamu depan kau. Asal agak disoli. Depan kau buat kamu.
tininggalon yang baru namin. Asa dilian gajang ni umur, dilion hai pason, dilion nakapat sarian natama tu akajulon ni arion. Di harapan namin akan baru, adong laking dituti akan natulangmu, parbuepir, dohot eme na oloban ludu. Di paso-paso dua, medon na dua-dua, asa firma poki, bahubal pasolongan. Saya firma to di mo tininggalon yang baru namin. Jalo jom-joma, dilian ya kapasama. Madudu. Asa pangururan menna. Aborhatan aja si galing berhatu di sana walu mangululi akan uluan. Asa dihauna saluna, dopar ni amor namion. Asa totok ma, dinalapa berhatu tu pada na pastoknya ni. Asa tokma satahi, saroha, sauluan. Manang dari dia pe pemaringanan, saya totok ma diramo di Tuhan. Madudu tulang. Jadi hopat tusia kang baru, andong pe pasat kami tu tulang nani, jolo simpul maju sak kami tulang. Gabe jala horas. Jadi hobat tu akados nirwata kang baru perhitiannya kata yang nami. Ba anong doh buat kami di son upasaha majo tu bapak ni siwinto asa homa majahon manang tu dia hape kan upasaha majo doh so ni mata nami tu ang amuro nami gawe jala oras Olo embe tatangyo ka hula-hula ta. Lau maabay pasah tunulu sakot asa ibigibi guarna. Dia mo sa luhut na kabere namin song ang ibebere namin. Olo tulang. Na kapaupon namin asa dengka kita mas tangiyan. Di tubuh ni lain namin on. Adong tulu anak obat boru rismod dapat asudina. Ya itu langsung matulang parisal ko napidu. Itu langsung kapaparan niya mong barnamion asawan malaguna idada terangkitson utiguman ni rongkoson idada beca terangkitson na parabundik nilai namion pulusan mati notorhon ya masuk. Susah mo. Raja Ima. So ni mang baru nung ala nung asa tuak kabere namin on. Olo tu. Jadi silanjut nama siya mang baru. Olo. Ala adong do pa hop pangguari. Ima song getini. Nomay. Lain namin on. No. Okay. asa tong paparidian ni tenak nani bolo sinak kining nak pas laguna yate idada terang isun juga mani konson dak tatang isun di guna mati notorhon emeni si pulun di ido mama asa iban asa pas dulu tu pakai dua ni oh emeni si pulun emeni si pulun inna ya buat ya masuk Gabi emang gabi. Pero nama ulus tu pau pun nama. Pada mang mah kodang na opertusi. Ulus tu. Ya. Ya. Buat, buat. Ya, buat. Ya. Taruh. Ya.
Dua. Abang normal nami. Dua, Ada Mak Gawi. pasata memang saya udah tu bere nami. Baik damang nama opar tu musik na opar tu si. Musik nami. Asa tong mapasaton nami ak ulus na din kanon. Pasa baik kamu tong musik na opar tu si. Dak pala salah hulalaan wae namar hahamarangki. Hami sian peparan ni amara Jehudan mahami ima anak ni upura Jehudan. Mauli ate maham doli, Amo maraham pertama doli do sekali. kami. Kami Jadi- pertama mahami. Oh itu gabe. Oke. Jadi songoni ma aka dihamuna para nami. Oh lo amang Aka kadoli. anggi doli nami sesuai doh tanggoraja na pinabuani amang burkukat dungon. Oh lo. Tuluruin na siya kam. Sian Ido. upu, sian hula-hula tulang rorobot. Molo songonido tunggo ka tunggo rajai dang buibe si oseo ni. Jadi marpangiduan mau tuhamu cara mamiak konon tuise mana neng si pasaton namion asa jongjong di nang pehitan na marhamaranggi. Oh, lo ba ito? hamu marabang tuau maranggi maau. Molo hamuna ka pangarato do akayanak ko ni na tuwa-tuwaon. Hubereng aka butir suara do di habatahon yari akaulaon. Molo sugot taruan, molo tung anong pena tininggalhon ni damangon. Baik pe harta warisan, unang olo marsigulut ala ni nasaotik, alaw baga isan, alaw godang isan ng pala perluwi. Dua lah yang memang kita minta. Songodido nakamuna iboto nami. So tung adong akamanarita, manang nakana tininggalhon ni damangon, gabi so marsipak kuningan, namar tinudohon, do namar iboto, do namar lai. Oke. Paham saha tu si. Baga bapak tua. Molo nunga paham tu si. Anggo perdalanan ning goluon, molo adong umur sa sonare sa 20 ngararak be. Oh lo. Songonau amar umur au 72 tahun. Kira-kira satu kinay nama ngasong na beutano na au. Kanido. Jadi alani marpos ni roha duau. Lamu sadaha mo sebagai generasi penerusak kaya anak ko ni Damangon terlumbi mahita peparan ni Tahiraja. Tidak siapa-siapa kita. Lihatlah orang marga-marga yang lain. Ate, Oh lo bapak udah tua. nggak kena maju puang. Aku boto do manang naisi siap peparan ni Tahiraja. Ngadong di Indonesia on dokonok kudang napa jolo nau. Uboto agak isi nabui si harap ponokon. Alani martangiak kita tutuhani. Idokot do di Jeremia bidusada adong di dokot di si ayat 5. Taga sohu jadi do peho. Nunga hutan daho. Taga soharuar do peho. Sian apuan ni naturasmu. Nunga hu pasu-pasu ho. Alani hupawakito gabe panurirang tu saluhut bangso. Ima hatani ni bata su Jeremia. Boido terpatu pahita si songoni. Gabe sira mahita di namar hamaranggi. Boy denggak kita namar iboto doho namar lain. Molo tung cepepe hatakia ka anggidoli lasma rohani badamu. Lasma nang rohani tordimu. Molo tung songonope ulos na boy terpasahat tami. Songod dalan nami madok mauliate tutuhani. Totong ma hamauliate hok kamu di bagasan roha nang pikiranmu. Husaur-saurima songon hatapani puli asa ador haduka tanggoy hot ni lobu ador hatiti tanggoy hot ni horbo
nang mahita saluna na marhamarangi satu na pepeng saur matua patugu tugu pahopu jala sahat tu na marnini jala sahat tu na marnono Madu. aku asa harbangan madala tuhuta balatuk madala tujabu hata nauli hata naringgan naung pinasahan ni raja ni hula-hulata tarlumobi ma raja si galingging sayang giat mai apedi persapuah muna tua dia baramu abing dia bingamu apa muna mai martongan ijabu alani permusik na pinasahan pengulos na susadiau kami baima musik naho partusi gabi horas Oke. Ya. Kami do basani tulangi diwak kamu do ulus sakot si toro rabu ulus na gajang ang giya mawari sa gabi gajang ka umur ni anak pinupus mo 7 yaron toro nang pinoparna oras marajay na pasaton ipas mahami sa luho na namajalo Padudu. namar dumutusima akaraja nami moltung songot dia penungain di haroro nami lao maniu ni rajai unang manilai na raja nami berek kamu Hola tangan marsob badoro hami manok barajai. Molo tuk songo dia pe songo padot ni nama tua. Dang sudah bulung ina molo sosakku pe dia. Dang sudah patupaon nami. Nang petulang si patupaon na dia. Alani deng kama barisan muna di siak katulang. Asaro hami lao manoba rajai. Iya, 100 barisan. Ngaboha. Ngawe. Ilang kape hepengi. Nga anong do subang do sonari na anong nahurok ko ni. Bubabu api tuhan. Nga ilang kape ngaleng kapamu sude asa hujalo kodang ta nga siaka nga di jolo si nomor 2 si nomor 3 baru masuk na kaning son hatak kuna di jabu nari ahima nga ngadi ngobe amang namalo lauro mahami manok barajai adong belajar ni dua bagia siapa Ay dong. Ay anong do siap bor, 2 siap bor tuh salah kon. Ba sarang di bag. Ay wala di support na lang.
ngasong nijo partikin niya kakidanon marsugot manuguti kolao do masito po akadalan nabi. Olo. Alan idos ni rohat ka na budari tulang. Molo pe gabi dia manok kamu naung di jauh mangka pamutulang. Piso na lao si pasatot namin piso na gajang. Molo pe tung dison pasat kami katulang. Las marohani badan, las nang rohani patkod domuna. Songoni madohonon nami turajai hula-hula nami si galingking. Mau lihat jadi songoni mak kamak baru jolo taula humai asata uzungi udah tahun. Olo, emas itu cabar do benong jolo sai ma on. Jolo sesame. Jadi Jal oda tulang na tulang. jadi nama situ tuturan dari tara baru dia ada tahun ade. Olo. Jadi baru nasongonon ikon ale nang sikap pewek kami kan. Olo tulang. Hula-hula galingking so Lalu. osang doho sob banarangaon. Pasah. Tunggu. Ya. Tiang masih. Baru buat kamu mama saya sobai sabola. Las buat kamu mahanaw. Sekalian minuman ini pas tamu las minuman tu hula-hula galingging. Si galingging. Adi ada sobai. Pasaha ma jalma bapak tua. Tulang ruwet. Wah, Asasa nau di sana dengan bab masih ciu-ciu doa asa tadi. dari madom kita orang dulu. Orang. Asa tujuh hula-hula marga bajar. Yo pamu boras di piring. Asa tujuh hula-hula marga bajar.
Ema buraspir dohot eme naulo marludu. Tangyang nami tu mata di bata hanggia emak di pudian nilai namion. Dihamuna saluhutna kapinoparna. Pirma todimuna. Pir tod dimadingin horas nang tod dimatugu. Marludu madihamuna. Aga pasarian marludu nang habisuhon tu pahonnya mata mula jadi di patah tujuluan ni arion. Atong dohonon nami masongon nidok di nama tua asa firma poki bahul mapasalongan firma to dinihamuna saluhut na pinopar nilai kon luju-luju ma nang dalan ni pasamutan. Masudu. Sungon ima atas ya kami taringot tu parbuipir dot emen naulo marluduk pasatami tu tulang patiangan. Disoro rohami hula-hula muna menang tulang muna mereka patiangan sian mereka berjahor. Diharun nami di bagai setikyon ima di permuting ni lain nami rohami mabuan buraspir manang emen na marluduk. Ang giat metong tuarik kena bagi utol di pudian ni leo di hamuna saluna. Marludu manang hipason, marludu panggabian doa kapar horason. Jadi son hatani pasu-pasu masuk nami. Firma poki baul-baul pasalongan. Firma todi musalukna luzu-luzu manang panamotan. Masudu itulah. Pasat tay masarong masih tamu amgaruna. Totong dalan nitang yang nami hubuak kami do ulos sakot. Iya gudang lah. Songono mak perdalan nawang baru. Oh, lo itulah. Molo bere nami itu mak Itu. Sada bimana sida terus atami jo ulos sakotot tu bere nami on bay majo amang nahobar tu si. Kamu jo musik na hopar asa hupasa tami ulos sakoton. Kami lepas satu dulu sakotok kami. Baik kamu abang.
musik nami naubari. Lasma rohani badan, lasma rohani todimuna, dohonon nami masongon hatani, nama tua, asa abin ulama bining binain maitu ngapasu, dihamuna saluhut na pinoparne lain namion, Yesus Kristus mana mangiring-iring, tebatama nama masu-masu. Matutu. Pasatawi matutulang nami padiangan. Dari Tonggoraja, toludo ulus na boy tarpatu banyak ka hula-hula sa bijak. Jadi si tulutulor perjolo majo sada utu satu anak. Olo, homa, Dia mulus. Ayang nga po tanak sa heli. Ya. Sada tu anak, sada tu boru. Sada tu baru, dia tinidom mo. Manang na siya mo, anak kaninga si tumo orang, margat tihamu, masuk. Sada tu boru, baru sada kami sini. na bahul-bahul pasalongan. Pirma to di dihami nama calo, luju-luju dihamu dang dalan di panamotan. Matutu. Taban ini huber kami do dilas ni rohamuna, dapat tok kami diwak kamu dari tong ulus na gajang si torok rabu. Ang giya mabarita gabi gajang ni ulus na pinasakmu gajang ni akau kemudian na pinupusmon. Doho torok ni rabu na isungani manang torok ni pinaparna. Marhite tami yang muna pasahaton ni Tuhan dinasida. Horas marajai nama napasahaton akka ulus ipasma akka na pinupusmon nama calo. Matutu. Alani akka tulang. Molo tok songo dia be di haroro nami dapat tor rajai. Bau nang manilai nai bereng rajai. Haroro nami ima jari-jari sapuluin napa sapul sada si majujung. Molo tung tanga marsoba pero hami dapat tor rajai. Las marohani badan, las nang rohani pertodion. Songo ni marohon nami tuhamu na tulang nami nang saluna tulang nami nang natulang nami do padiangan. Mau lihat ya? Gabi Mang Guru. Ngasih pita. On. Gati ni ulo. Anggo sifat pudian nong di. Ngasih ngabahamu. Amang namalo. Labo kamu minuman siap pudion. Siap pudion kamu. Bay ma godang na hobar manobar razai. Tung takas mabayan godang na yamang. Asa tung takas susap bahami. Gabi Mang. Ula-ula.
Antu jaburu hamu panakokon nami asa arga pasahaton mata pasu-pasui. Ala-ala ni partikian niya kakiranon. Nekopor hak main namar sugut. Dito orang nyari mana dapat to nakaulan na namaragami. Ala nitong disopen wain kupasatami turajay. Daw sihol sian bapa udon tutong atong ani hamuna tulang namar gabajar. Las marohani badan, las nang rohani partor dia muna. Las marohani muna laho majalon siduk buti mahamira tulang. Amang permusik nami nunga sipul habi barulau di pertikian odok buru nami asa songon idok ni nama tua tinahumul tio bina tu panguhatan bayi nabang si tio los pedu mutu hasahatan. Dari mana kita horas dulu. Marga Samosir. Tulang nami si Jalo Sobanago Marga Samosir. Asarade hamu tulang. Hami nungarade pergeleng muna lau mano muno mu ano tabi dito ngoni bu dalam munon. Di harona yang baru di bangsa tikon. Sisi di perjoloro, sisi di perpudi dapala mani sibihami. Oh, lo tulang. Takas do butuh hami dinang marujung ngolu yang baru nami. Rodo habi akang baru. Mabuan emina mardudu, manang mabuan beraspir. Ang dia betong tuarek kena bagi itu. Ditebay di bataba di hamuna. Mardudu manang haipasor, mardudu pagabian, mardudu parwarasan. Asa songon hatan di betu masalunokku. Pirma poki balu-balu pusalongan. Pirma toti musalu luzu-luzu menang akapan amautan. Maju. Na baru masa itu siak kang baru. Ya ron nabi di masa tikon. Oh, lo tulang. Kuwak kami di songon ulos na marabu. Ala itu luma amang baru naboy terdapat pahami sesudah kapakatota na budari. Oh, lo tulang. Berjolo sehali tutubuni layon masada. Oh, lo tulang. Berdua hon Tuhan nama manang tusiak kangan. Oh. Baru petoluhon tu iboto nama. Tamila maglu siak ka amang urunami bamba hobar tusi.
Ilma to dinami tujulan niaron. Luju-luju di hamunang dalan ni panapotan. Kuberek kami do dilas ni rohamunak katulang. Diwak kamu do ulus na gajang. Ulus itu rabu. Ang giya mamarita gabi gajang aka umur ni akang gikon. Tutoro na nang pinopar na marhiti tami ang muna. Disahap ko na mata ni bata. Oras marajay na pasahatun ulus sakot aka. Ang gikon do aka ibotokon. Ipasma na sila na matsalo. Ala niya katulang. Inggam mabarisam muna. Molo itong sungod dia pe. Haroro nami. Madapotur rajay. Unang Manila ini. Bereng tulang. Holat tanga marsoba ma. Jari-jari 10 pa 10 sada si majujung. Rohami laman ang banong barajay. Amang namalo nami. Gabi mang gabi. Lau takasma sopon nami. Tulang nami. Sama siron. Takasma bay namang. Godang na hobartusi. Jadi song lima permusit nami. Tidak hong del tiup bila tu perhatan. Bamba istitulas peroma tu hasatan.